Prarthana khe nai do. Maya nangha Apai. Nini thing yo khakchangmo sao, tini bo Rachel ni mma-mpha ni kchar wo Probhu no asirbad ri ye, bo apheih brao sahka wo nung ri ha, khakchang ou. Bo apheih no Probhu ni thing yo yaphaih ja ou. Probhu nung se tomari bai jesuh asirbad nangmo bo apheih sahka ri ye, tini mma-mpha no pho no nung asirbad ri ye, nung brao no daito rimo no kaham khe brao yachaoh ye, bo apheih no palao ye phrungsa tui ye, nung no sinai, nung no sninai chrai bsa, broi bsa khe no brao palao sa tui mani brao no nangkhruh di. Uaingsouh hiao nai Apha, nini thing yo khakchangmo sao, tini bo apheih broi bsa steh ha Miriam mi, bini mma-mpha ni kchar wo Probhu nung asirbad, sakhouh ni khakchang sing Probhu nung rimo, brao mai mi, tini brao khakchangmo dei chung pho no khakchangmo nini thing yo ma sa ou. Abo ni Apha, tini yo bo jora wo bo apheih no nini thing yo yaphaih sa ou. Probhu torlau sa nai, bini thai biyari joto ni nung rokha khe ye. Chini Bible chung khusalai na, Galati bsung sung 6ma ni, tini boro wo purbe ni sermon dei khe ye ang sa ni pho no choung ya. Are pho, chung khathoinai rao, khathoinai mthoh tong ye, chung pocha tuikhruhlaimo ni kautma no se sa, ang sanaima choung ou. Chung le brouh mnusuba Adam ni gusti pap nangpaimo bsaoh mmang no tui ye ma tong mi. Chini phola se Khristo ni thui bai kthar khe phi pho, bo mmang bai khe chung tong mi ni panda wo. Chung tang dera ou, tang kro ou, hing kro ou. Bo bai mthui thaoh phi ya, Soitan solemo chini thing yo chorkting ye kplung phi tongmo ni panda wo. Jora le solemo phaing pai ya khe chung kláimo pho no tongphi ou. Christian dera ya ha keha pho kroi. Phola phaingnangther ongthaoh naiha pho jora le krai ou. Phola ni donrai kasamo ni krai ou. Khe phola wo chuthaohmo, lauthaohmo, ongmo ni kraimo. Bari khe mai nai abo ni ma le sari pho tou ro hing di siska. Jang chini deacon no chi se ma saphi nai. Brouh ktor rao cha chu ong tongmo ni ar kasa chaya khe gori ongkhlai thanngmo le chu ni sahka, chu ni tola kraimo le pop hing se khorang ktorma se khna kha ou hing sa dei. Taoh miya khe phu pho keha boi soinai tong ou. Miya khe join. Soba thanngnai rao le je abo samo khna ha, bo speaker ha. Boi soimo betha khe bini boi kaham khe bini pailamo best seller khemo abo soinaiha. Mmung sa pho no kau kring nai, khau hoi tin mang phi ya ba, Philip Yancey hing nai. Philip Yancey hing nai, bung keha khau toimo tong ou, abo khe borsi chai, bini khui ye tre keha broi bai khe bung tongmung hamya khe tongmo ma. Thaoh supu khe bung, ang le akhe se phola wo ang le dera ye thanngnaiha se ongphi ja ha, ang bo ni khe kro ha hing ye bung nije kau se ye. Hing khe abo bung deramo broi pho tre keha nouhkhong ni broi ong tong mi ni panda wo. Abo broi ni panda, ong mi ni panda wo. Ang tre srai srai khe sakhouh ye, abo broi ni nouhkhong pho nosto khe brom, brao no pho sphaing pho no mchusi ya. Arpho ang deramo ni panda wo ang le sakhouh khaoh ye, aini brom baihkhouh thanngma khe pho ang le sakhouh ni pho no zai sei, are pho abo nouhkhong ni panda wo ang sasi ya. Are hing ye hing ou. Abo ye phola wo chung hing thing yo chung klái ya kroi. Mane chung khathoinai rao pap chung tang dei ong ya kroi. Chung tang dei ong, chung joto se. Tao pastor ha le pap le, je pastor mon le khe ya na hing choungpai tong thanng na. Khe gbangma, sithoh pho tangmo pho tongpai ou, si ya khe pho tang dei pho tongpai ou, kau sa dei pho rekhlaimo pho tongpai phi ou. Se pap le gbangma ri yo se. Khe mi panda wo, bo Galati yo, bo bsung sungdouhmo abo ni kau no sa ou. Khe sungbama ni tang chidouhma nching yo bung sakhlai phaimo khe, phola ni tuithemo dei khe ye nrao hing di. Are so phola ni tuithemo dei khe ye nrao hing di. Phola ni tuithemo bai khe nrao hing mi ong sing khe nrao ni thing yo phola ni bthaima. Obo kholphehnaima wo samo, hiaoma, khakama, khakchanglaima, khalauma, khatungsung nuhmo, hammaimo, khathoi yagma, akol kchangma, saoh saoh mthamo ma, bo joto se chini akol wo thai nai. Khe abo dei khe thai khe, chini khathoinai mthoh wo pho, bo khathoinai mthoh wo pho, chung nangkhruhlaimo keha suh pap samung tang dei ong sing khe, abo phola ni bthaima chung khathoinai mthoh wo le brekhe ye abo bthai le thai ye, groing nama khe ye nuhkhouh yagphi nai, abo ni kautma no se Paul khe boro wo sa ou, bsung sung nuhma khe. Pore nai, takhu rao, keha brouh samung mungha suh kromo wo kláisoingnang khe, nrao phola bai tuithe yagnai rao bung no kchangma khe spleing ni nang ou. Sasaoh no pho naikhlai di, are ya sing khe nrao pho sole yag wanou. Pocha tuikhruhlai di, akhe abo dei bai Khristo ni tuimungma no tuisouh di. Keha suh sisa pho chuh ya ongphi tong ye, sasaoh no nangmo brouh hing ye choung tong sing khe, bung le sasaoh no se phil ha. Himba joto se bini sasaoh ni samung no ta se ye nai thou. Akhe bini bakhan ong yagnaima bthai tongnang pho, bini saoh keha ni bsing yo se tong thou. Himba tongsongpal rao ni hing ye le ta phnuh thou. Tma hing khe, joto brouh se sasaoh ni pocha no tui yag naima sei. Isor bo poremo ni yo joto ni sahka wo asirbad ri nung thou. Kau, bo poremo ni kau hingnai mkha, kau mkha, mkha hing khe mkhrao klái ska. Abo khe Khristo ni tuimungma no tuimo. Khristo ni tuimungma no tuimo. Chung joto si ou Khristo ni tuimungma. Tma phi Khristo ni tuimungma. Abo tuimungma hing khe, Jisu bini sichu rao bai khe ye kauma salai phuh wo, Jisu no souh mi, tuimungma ni bsing yo tuimungma ktor thaoh le kma phi. Khe abo no kma hing Jisu sa, Jisu samo le, nrao ni Isor no ham yag di, thainaima khebu sasaoh ni tongsongpal no sasaoh dei khe ham yag di, are hingmo ma se tuimungma. Khe abo boro wo je Khristo ni tuimungma no tuisouh di hing ye ro wo samo, khathoinai mthoh wo brouh rao krolai ye deralai phuh wo, bo Khristo ni tuimungma no tuisouhmo ma ni bthaima, brekhe ye bodeinma jora wo Khristo ni tuimungma no chung tuilai phi ya nai hingmo ni bthaima se. Hing khe ro wo soi ou, keha suh se, keha brouh samung mungha suh kromo ho kláisoingnang khe, keha brouh hing ro keha brouh. Bo keha brouh hingmo le taoh ro khe, Hosirai Baptist Church. Do. Khe boro bo Baptist Church wo member kláisoing tongnaima ni phathar wo bo hangkom pha, hangkom ma, hangkom chui hingnai song deramo ni kau no sam ya. Bo khe chini khathoinai ni bsing yo, chung mthoh khe tongmo ni bsing yo keha suh dera khe, hing se. Mane tma, bo bai no si ou, Paul le sa tong se, khathoinai pho dera ou, hing ye chung no sa tong sa ha. Keha suh dera soing khe, bung deramo le, bung saohguthe pho, bini saohguthe wo se bung dera khna. Ne? Khe chung si naima, keha brouh bung dera ye thanng mi sing khe, bung pap samung tang mi sing khe, nungbu si tong khe, bung tang tongmo bo tang tong thou. Mondoli yo khe hing tingmai ya. Ska, mondoli khe hing tingmai ya. Kma ong mi, Khristo ni mokan bomsaoh mi. Je bung saohguthe tang ye tongnang pho, abo Khristo ni mokan ni bung pho keha ong tong mi, abo bsaohma nang se, bung pap samung tangmo ni deing yo nosto ongma tong. Bung deramo ni deing yo khruhma, nosto ongma tong. Khristo ni mokan ni bung pho keha ong sing tong mi ne. Are de. Are bo ye, keha suh tang dera nang khe, are, keha suh tang dera nang khe, abo bini pap bung le khe se ong tong ha lei, bung le pap solemo se phaipai ya khe bodei kláising tong ha lei. Hing khe, keha keha khathoinai khe kma nai. Khathoinai chini member ni khuikhlai khau hema hing pho choungphi ou ska. Abo pho souh le souh, souh ya ya. Arpho poila ching yo, akhe ha lasi ya hingmo, souhphi thanngmo pho wathe phi. Khe abo ni saohslái yo le chung pocha, chung tuikhruhlai ma. Abo sei. Abo je kronaiha no chung pherao ri ye tuibi naima chini mondoli ni daito tong mi. Khe bodei khe ye chung mondoli kho wo, brouh rao dera phuh wo, pap wo kláising phuh wo, abo Khristo ni tuimungma no chung tuisouh nai. Mane tma, hiaoma, hiaomo ni samung no chung souhplung khe ye tang nai hingmo ni kau se ska. Tuimungma wo to ham yagmo ni kautma sroh sli phi ne. Jisu ni tuimungma thai ni. Isor no nini bkha bai, bkha gboi bai sroh ham yag di. Nini tongsongpa no sasaoh no ham yag di khe ham yag di. Mane ham yagmo, hiaomo. Abo hiaomo ni samung no souhplung khe ye chini khathoi songpal dera phuh wo chung phnuhlai nai se. Brekhe phnuh nai? Abo phnuhmo le chung borok masa. Kláisoingnang khe nrao phola bai tuithe yagnai rao no, rao bung no kchangma khe spling ni nang ou. Phola bai tuithe nai rao. Je ma tang pah brouh le, mai nai. Pah brouh le kchangma khe spling ni mai ya. Ro wo Paul samo khe spo le khe mai nai. Spo le spling mai nai. Chung pore phuh le kchang brima khe no thanng khna, chung abo no sa bathaoh choh khe pho nai ya. Arpho chung thaoh choh khe nai man panda no pal semo khe, nrao phola bai tuithe yagnai rao. Siska, nrao phola bai tuithe yagnai rao. Mane Isor ni thing nrao thik khe tong ye, Isor ni brouh nrao ong ye, phola wo nung keha, phola wo ranai ong ye, ongnai ong ye se nung thanng ye. Abo no spling nai panda wo nung chesta, nung khe di nang ou. Pah brouh khe mai ya. Tamane tma, phola wo ranai bini thing le kma tong. Abo, tei bo chung poremo, kouhlom lomma, hiaomo, gbangma to saohsaoh mthamaimo, abo joto tongpai ou. Khe abo dei ma phola ni bthaima chini thing yo kroimo bai khe keha suh no chung spling ni chung khe, snam ni hing khe sta hing ye chini Kaubru tong khna li ne, kautma. Kulcha se sta dei se chung phin ma se. Khe chung bung no spling ni nang ou. Ma se ma spling nai se. Abo le brekhe kchangma khe abo chung kauthai nai phi na kauthai kchangma khe do. Abo kchangma khe. Khe kchangma. Abo kauthai se betha khnathao khouh ne, ale khnathao ou kchangma hingmo rao le. Ska. Abo ye, abo hamsing yo, mtui khe kha ye chung, khurkhu ye mtui no khau khau wai khouh changma kma khakchangma ne. Ale khakchangma le ja thaoh ya. Arpho abo khakchangma hingmo bai khe, abo no, yakpha wo, yakmo mo ale tui nai mchu na khe chámai ya pho. Ale ja thaoh ya khakchangma rao na thaoh khna. Thaoh ya pho abo mmung bai se. Mane kai pho tui mchu kau sa ha. Ang che pho being chá khe kau kroi kau sa ha. Khakchangma hingmo bai khe. Abo dei bo kchangma khe spling yag nai, hing se kchangma khe spling yag nai. Khe chung si ya naima thai tongphi ou. Pah pap le, chung pah ni buskang pho chung sapai hoih naima pho nang pho nang ya. Ska. Bo hang kopha, bo khe deram pho hing mondoli yo chung sakhouh ye hoih khe, abo mondoli pap khnasao thanng khe, lachi mkhang bolmai ya ong ye, lachi ha, ho, tre zaga wo baih se bi thanai. Akhe phi ou ska. Abo ye, chung abo phola wo, mainai boro wo, phola bai tuithe nai rao, phola bai tuithe nai rao le Isor ni sinrungma brang thing tong mi, brekhe ma deramo no khe, bol phi ye bung chouh simo bai khe, tre being no pho no sakhouh ya, pho nung bo dera phi ha ba. Tre hahthu ye nung khe lachima suh khe nung ongklái wo no, bo samung no bera di. Hi nung thanng ye saphi nang mi sing khe, abo pap le joto ni buskang wo khnanai pho no, nang pho nang ya. Pap le deramo le tang deramo le public humiliation hing ye hing ou, abo pho nang ya. Nung privately nung sa nai. Abo ye, chung naiphi sing khe Mathai ni 18 ni 15 20 rao wo chung naiphi sing khe, mphuh wo chung brao no, brouh joto ni buskang khoreh nai nangphi hingmo tong. Aro Jisu, boro wo khoremo ni kautma no chung aro naiphi sing khe, Poila dera khe keha khe thanng ye saphi ha, Takhu, nung le dera ha lei, nung le kro ha lei. Arphuh yag kar ya, noi ktham thanngphi ha, Takhu, nung le bodei khe dera bo le berai ya sing khe, tini lachima suh wo suhphi ye se tini yo ongphi wa lei. Arphuh berai ya, yakgu thaoh khe tma mondoli, bo brouhha le bodei ma pap samung tang mi ni panda wo chung mondoli kho bai khe boro no le pura discipline chung le ma khe ha hing yag thanng phuh khe, abo le brom le bainai ha. Khe abo ye phola bai tuithehnai rao pho chung tuitheh mi hing ye kau no nang khe samo chouh bai ya. Brekhe ma kau no khe chung phohphi tehnai, brekhe ma kau no khe bo chung khal ye saphi nai. Mane mphuh discipline khe nai, mphuh khorai phi nai, mphuh spling phi nai, brekhe spling phi nai, abo pho Isor sinrungma rinai se. Brekhe mano le phohphi, mane phohphi toinai, phohphi toimi hingmo le, abo bini pap no te khe bol toimo kau ya. Thanng ye sa ye, bung no bu khorai ha, splingmo ni nung keha knoi khe thanng sa ha, are pho abo pap no le, nung pap no le sapluh ye hoih ya. Bung khaphang kha pherao thanng mi khe, abo no pailai ha youh ha. Khe bodei bai khe se abo Khristo ni hiaoma bai khe ye, bung pho, mami abo khoraimo splingmo le kman baoh ye, bung lachima suh wo bung kláiga thou, hingmo ni kau ya. Bung kromo deramo no sikhlai kha pherao phi ye, abo Khristo ni bsaoh wo bu cheha bung baphai ye, Khristo ni bsaoh wo bung baphai ye, aro wo thui krung ni khe kuchih ye krunglai phi ye thanngphi mai nai ni panda wo se. Khristo thibo bung khaphang pherao phi ye, khachini mthoh joto bai bu cheha kha milai phi nai ni panda wo se. Abo se naisuhmo. Khe bo ni loge wo taoh khe khorainai rao, splingnai rao, sawai sulai phi ma ska. Nrao phola tuithe yagnai rao bung no kchangma khe spling ni nang ou. Sasaoh no pho naikhlai di. Hing ye phi tong ska, sasaoh no pho naikhlai di. Mami bo Paul bo kau no sa mi, sasaoh no naikhlai di hing ye. Bodei khe khorailaimo, splinglaimo ni jora wo, brouh ni je meter keha tong ska, pa se chung sulmai ou. Rtamaimo tong ska. Nung kha kama pho rtamai ou, ne? Tini ang betha kha kam se, ani slái kha ka kuh ha, hing khe khe rta tong le no le ska. Khe ang le betha uana tong ha, bsa uana, asuh, ang asuh uana ou. Khe rta tongmai no ha. Khe aboro tre keha meter kanaima tongphi ou, abo khe bakhan. Aini bakhan le asuh se. Aini asuh tong, asuh tong, asuh tong. Khe bakhan le chung keha pho khaih ye youh ya. Gorib thaoh pho bakhan le tong. Rung ya thaoh pho bakhan tong. Kau boi de no. Rung ya thaoh pho se bakhan le tong ska. Asia ni snuh sna zaga ktorther khe slum area ma khe Mumbai. Mumbai ni abo slum area ni brouh se salai pho khe. Khe abo Slumdog Millionaire hingmo abo Amitabh no nai ni hing ye, khi thing yo, doka brei yo khe ba abo no, abo khi yo plung bai singkhaoh phi ye se, abo dei khe baihkhouh thanngma lama tong mi. Khe abo dei ma zaga rao no nuh tha le khe slum area. Ro no chá ou, ro no khi ou, ro no tong ou, ro no thu ou khe ma zaga, abo dei ma slum area ska. Abo zaga se purthimbi Asia ni ktorthaoh phi phu ska. Asia ni ktorthaoh abo no se brang bakhan pho chung le aro ni brouh se, aro tongnaiha se. Chis, chis hing phi ma se ska. Abo dei ma zaga tongnaiha se. Abo se Asia ni ktorthaoh, abo dei ma zaga se. Hing khe abo se bakhan pho. Khe bakhan le keha pho kroi nung ya. Khe boro wo phola bai tuithenai rao nang spling ni thanng pho nang tikna ong di, hing se tikna. Tikna ong di. Abo kau, kauthai je ma tong ya, tikna ong di. Mao mi, nrao pho mai se yo, sasaoh no pho naikhlai di, are ya sing khe nrao pho soli yag wanou hingmo le, abo nrao spling ni thanngmo pap samung tangmo no nang pho tang dei ong wanou hing yagmo kau le ong ya. Bung ni je ro context wo chung pa study khe nai khe na, abo le nang abo spling ni thanng thing yo, chung le betha khe phola ni brouh se hingmo dei khe kongthai chu ye, bakhan chu thanngmo no hing ye hing yag se. Ska. Ba saoh ni je, phola wo ale kaham sei, hammo sei, kaham khe tongnaiha sei hingmo dei ma khaphang wo pa ye, Isor ni thing yo deramo wo souhmai wanou, souhphi thanng wanou hing ye, Paul le sam sei. Abo tikna ong di hing ye sa ou. Khe tre moha Paul Paul chung le choung ou, bakha ni khui pho, abo Spain ni thanng thing yo, tre pao pho klái sing mi ou. Abo brao Spain ni thanngmo brouhha ni pao pho no brao klái klái sing mi ou, arpho. Abo ni slái le bakha ni bo se brao klái sing mani, warai wo klái sing mani chance tong ou mi. Ska. Khe boro khe chung khathoinai, ching khathoinai rao mondoli kho wo keha suh krolai khe chung brekhe ye abo Khristo ni tuimungma hiaoma ni samung no chung suhplung khe onglai phi nai hing mi. Chung deranai rao no kchangma khe splingmo ma chung bari khe ye chini thing yo nang ou. Hing khe tangnoima wo khe, pocha tuikhruhlai di, akhe abo dei bai Khristo ni tuimungma no tuisouh di. Khe keha suh sisa pho chuh ya ongphi tong ye, sasaoh no nangmo brouh hing ye choung tong sing khe, bung le sasaoh no se phil ha. Pocha tuikhruhlai di. Bo pocha tuikhruhlaimo, bo khe phola wo phaing kom nai rao no phaing rimo, ajon khaoh bai bo thanngphi ou. Akhe khaphang phaing kom khe tong phuh wo phaing rimo, aja bo thanngphi ou. Akhe kmammo ni jora wo, tini yo baimthui yo, saoh chuh ya kaya chuh ya khe ong ye ma tangmo ni jora wo, nangkhruhlaimo abo pho kláiphi ou, bo pocha no tuikhruhlaimo. Ska. Khe khathoinai bthoh wo abo pocha tuikhruhlaimo pho, abo hiaomo ni samung no suhplung khe tangsouhmo se, abo Khristo ni tuimungma no chung tangsouhmo. Tuisouh di hing yagmo abo tuisouhmo ni samung se. Ska. Mami nung nangkhruhphi. Abo mami tongnai no nung khaunai nung ri ye chári phi khe. Mami nung nangkhruhphi, hiaomo ni baoh ye se ang le ri ou. Abo uana tongnai rao thing nung thanng ye prarthana bai khe nung khaphang phaing ri khe, mami nung ri phi. Ang bung no Khristo ni keha ong ye, ang bung no hamya ong bo se ang thanng ou. Tamo ni tma, abo Khristo ni tuimungma, abo hiaomo ni tuimungma no chung suhplung khe tuisouh ni naimo se khathoinai mthoh wo. Poila ni khebu pap, second khebu bodei khe khaphang phaing kroi je pho, sasaoh ni thing pocha kláimo, abo pocha le jat jat pho mai ou. Pocha le phola ni, phola wo phaing kroimo, khaphang phaing kroimo, khaphang leingmo, tini yo baimthui yo kaya chuh ya khemo joto se pocha se. Abo joto pho tuikhruhlai di. Are hing ye Paul sa ou. Samo bo Jisu ni kaurimo. Abo khe Johon sung 13 ni 24ma, nrao kching nrao hamya onglai di. Are hing ye Khristo kaurimo. Hamya ongmo ni samung no tangmo se bo pocha tuikhruhlaimo le. Khe abo dei Paul pho no sa ou, tang 14ma sung 5ma ni Galati. Ma ong mi, jesuh tuimungma le kauthai thaiha wo se búthaoh ha. Nrao ni tongsong pal rao no sasaoh no dei khe hamyagmo, hamyag di hingmo. Khe bo Khristo ni tuimungma no tuisouhmo ni samung se bo pocha chung tuikhruhlaimo le, pocha hokhruhlaimo le. Bo Khristo bo khathoinai mthoh wo chung pan se pocha tong ou, ne janja ni pocha. Khe nangkhruhlaima ni panda wo jora wo khe hing nai, aini pocha no pai ya bini pocha. Ska, aini pocha no pai ya bini pocha. Khe abo ni kau no tui ye Paul sam se, boro wo sisa pho chuh ya ongphi tong ye, sasaoh no nangmo brouh hing ye choung tong sing khe, bung le sasaoh no se phil ha. Ska. Chung joto mungha ya mungha ni le chung chuhlaimaimo tong ou, khathoinai mthoh wo. Ang se hamyag ye aini thing hiaoma plung ong tong sing khe, nung mami tong ha sing khe, ang bu ri ma kroi khe ang je ang maimo ni jora wo aini hiaoma nang thing yo ang krung ni nai nai. Ne? Ang nai ya dong no, nai nai. Abo se ha, rangkhau poicha wo ang kasuhmai yang pho, mai mi khe ang ka pho kasuh nai. Mai yang phi no pho aini hiaoma se abo no souh ye tong mi sing khe, abo ekta lama se pocha tuikhruhlaimo ni lama se klái tong. Khe bo se abo hiaoma chini khaphang wo kroi ong mi sing khe, abo pocha tuikhruhma khaoh bai chung, ja chini khaphang wo pai ya ong nai. Abo hiaoma se kroi ong tong mi sing khe. Khe hiaoma chini thing yo kroi mi sing khe tma ong nai, tini yo chung pocha tuikhruhlai thing yo chung ma pho aro wo chuhsingmo kroi khe ong nai. Abo keha keha chung mai ou. Keha brouh ni pocha le aini pocha ya, hing pho keha keha khe chung mai ou. Khe abo dei khe chung ong tong mi sing khe, aini pocha ya, bini pocha sei. Ong tong mi khe bung le mondoli wo le chuh ya, brouh ha se ong ha. Ska. Akhe phi pho bung le keha, phola wo de ha, bung le saohguthe wo de ha, bini khe thik khe bung sasaoh ma tongphi tong nang pho, bung sasaoh le choungnai hing se. Chuh mi, brouh chuhnaiha hing se choungnai, arpho, boi bai so le bung le chuh ya ha se. Mami bung khathoinai mthoh wo chuhsingmo kroi. Mami chuhsingmo kroi phi, abo hiaoma kroi khe ba nangkhruhma, pocha tuikhruhma ni samo bung sapho hingsi ya bo ye, chuh ya no ha. Mami mondoli wo le nangkhruhlai ou, pocha tuikhruhlai ou. Bo pocha tuikhruhlai di. Abo ye pocha tuikhruhlaimo, nangkhruhlaimo, Khristo ni hiaoma no samung no tuisouhmo le, ba Khristo ni tuimungma, abo hiaomo ni tuimungma no tuisouhmo le, pap no khoraimo wo chouh ya. Pap khenai tang deranai no spleingmo chouh ya. Kchangma khe spleing ye Khristo ni thing pheraomo samung chouh ya. Pocha no tuikhruhlaimo pho, abo khathoinai rao ni ekta keha hiaoma ni samung no tangsouhmo ma sei. Hing khe tre Paul saphimo tong, bo tang broi tang bama, boro wo. Keha keha khe tei phu samo, pocha tuikhruhlainai pho kri phrung ou. Kri ou. Brao ni pocha sei, aini pocha ya. Ang bo brao no nangkhruh ye thanng khe, ang pho se uchih ha khaukchuima wo klái wan le. Hingmo ma tongpai phi ou. Chung brouh no suba ri khe abo dei kri ye nangkhruh ya ong nai brouh no. Are de. Arpho pa matang tongma, matang bo reels rao sa sunu phi ou. Chubu rao no nangkhruhmo ni hing ye. Chubu no, o bo cheh wo chá tongmo no skang, snam mata khe khi ye, phiouh phi bimo se yakgu khe, phiouh nai han suthai hi ou. Abo dei ma rao no le nangkhruh nai phong ya, brouh pho abo dei ma tong ska. Snam khaukchuima wo kláipai ye saoh nangkhruhpai khe, yakgu khe saoh no lat thari. Akhe khe phih ma tong ska. Khe abo le nung se siya nai ha, Isor giyan rimo bai sing rimo. Are pho nung nangkhruh pho abo dei ma rao khe khal nai ha na. Rungnai brouh le, nang abo dei ma brouh no pho nangkhruh mai ou. Khe bo se chung brouh rao keha krimo khe, being khaukchui tongmo no nangkhruh sing khe, ang pho de abo ni bipod wo klái sing kho ye nangkhruh ye, ang pho de matang thanng hingmo chini thing tong. Abo no chung bangma chini pal rao no butuh khe tong pho ro pho, ai, bung le paithuh thuh ma hing. Bo chini Bru le keha kroi, kroi se klái tong ou ska bo. Ye khe Sonapur wo aro keha deacon bai salai de salai de. Ekbar jang, Nobojoi, Nobojoi de phi ha, Nobojoi para, jang Dharmanagar lama ni. Nobojoi para no. Bike bai khe phai ye, Sarnala wo sa scooty nang tui khe ong thanngma bai khe ruhphreh ye, Kumbul Tila dei, khaimo se, kajang kaso tui mi khai mi ya khe abo, Kumbul Tila bazar ni are khe abo sa skang wo khe matang, tongphi ya de khe. Ajang kasa ye, ruhphreh bo omo brani bike, abo dalam de tang chalao khlai ma thanng pho. Khe ang pho nangkhruh, chini abo deacon keha khe nangkhruh ni hing ye, nangkhruh mi. A tre klang noi khe ma pho, bo chaya rao se phini thanng na. Brang khe knoi khe to de pai thanng pho. Keha khe, chini Bru sei, nung thanng pho no thanng ra ya nai, sa tong ra nai se. Ma puju long lai phi thanng ye, nai ye bung nangkhruh hi phu ska. Khe, chung dei khe abo klang rao dei khe chung kri ye, being ni khaukchuimo nangkhruh se nai panda bo chung khaihsehmo tong ou. Ska, chung khaihseh ou. Khe chung khaihseh naima pho no chung ong ya. Hing khe, abo dei chung, bodei ma samo chung nangkhruh phi nang pho, chung bang nangkhruh maimo, sa se nangkhruh mai ou, hingmo pho chung, sasaoh no, ksu khe pho chung, kom khe sa khe nangkhruh mai mi hing ye ksu khe pho chung, nainai phung ya. Kma mi, chini Isor chung bkha gboibi khe ye keha suh no, bang khe chung nangkhruh ye hoih pho, ekdom chini nangkhruhmo le bari khe nangkhruhmo ktor khe chung nangkhruh tong pho, abo nangkhruhmo no ta se sao nainai le Isor se ong tong mi ska. Siha, Isor le gbang chung nangkhruhmo bai le, ta se ye. Nangkhruh ha le betha. Brouh se abo dei khe ta se nai. Bai Isor le abo dei khe ta se ya. Isor le brekhe ma bkha bai khe, nangkhruh abo se ta se sao nai. Khe abo dei no sa khe nangkhruhnai rao pho khaphang kha bai ang le asuh chouh se nangkhruh jamai ou. Abo le sa khe nangkhruh mi Isor naisao ye yachaoh ya phung ya. Kma mi, chung nangkhruhmo le brekhenma khaphang bai khe chung nangkhruh plus Isor le abo no se naisao ye ta se sao ye yachaoh sao ou. Kma mi quantity ya, quality se, abo motive se. Brekhenma bkha bai khe chung nangkhruh, abo pho Isor naisao ou. Abo brouh ni standard bai Isor ni standard le juda se. Khe being bai chung sulai phi thanng phi khebu, kom khe rimai nai bai chung sulai phi thanng khebu, ang bang ri tong khe, kom khe rimai nai bai sulai thanng khebu, aini thing ba khan phai phi nai. Khe bang khe rinaima bai khe ang bang rimai ya sulai phi khebu, ang ekdom kha, ang le being di pho rimai ja ya. Bichama tong ska, being di pho mai ja ya. Girja hah pho, achouhthai msuh se tha ba khe. No. Abo dei khe chung ong nai ya. Nung brekhe jora wo nung nangkhruh, brekhe jora wo nung Isor ni panda wo ri, sasaoh no nung ta se naimo. Aboro pho chung si nai nang ou, Isor le chung no bung bsa ni jora wo kamo ma khe khe ye tuisa. Abo nung kamo ma ni jora wo se Isor ni thing yo nung bau di. Himsi ska Isor ni thing yo nung bau di. Nung khoha chouh rimaimo ni anto se khoha ri ye nung tong di. Ska. Aboro wo kathaohmai ya khe chung ongbo no chini Kaubru kautma pho no sa mklai ne. Chari pho no sa le sam ya, kma brekhe bai khe raja bsala kore ka khe, sunari ha kma thauphung dei yo, thauphang baihsa ye, tele nang se abo no phlao tong no ta ska. Khe snung se bo kchu no kchu por, ang pho kchu di khe ye ongmai nai. Isor le mai ong thing yo, plung ong thing yo, kchu por kchu ka di hing nai ya, na sa ya. Je nung maimo ni jora wo, Isor no bsa ni jora wo toing, abo no jora wo Isor ni thing yo chuh naima, abo no se chung no sa ou. Ska. Abo ye nung mondoli yo, je nung maimo ni jora wo nung chuh di. Ska. Bo khe khathoinai mthoh wo, chung krunglai ye, mthoh wo gom ha khe ye, mthoh ham tongnai ni panda wo. Se bo pocha tuikhruhlai ye, mthoh wo hamlai tongnai ni panda wo se. Abo nung chuh di nung bsa ni jora wo mai. Khe nang pocha tuikhruhlai thing pho, mai nai tong ou, mai ya tong ou. Are pho nangthaohmo le hiaoma se. Rikhlai khe nung mai ya pho samung wo nung souhmai ou, hiaoma bai. Ano bo sunjora se mai jao. Kailaiba rithangmo ni kautma, bodei khe saphimo tong ou. Rangkhau poicha bai khe ale bo kailaiba ri yo. Nangkhruh mchu pho le nangkhruh mai je ba. Aini ang sasaoh se bo kailaiba ri yo ang le tong sing ye. Bo no ongja ha aini present le. Bo kailai panda wo, souhplung khe khenai panda wo, samuha, nangkhruh, sukhruh khenai panda wo, ang le bo no mai ja ha. Are hing ou. Bodei khe sanai ang gbangma se malai ha. Khe pah le chung ripai mai ya. Abo ye je chung maimo ni jora wo, akhe nung rimai pho, bang rimai pho bakhan tang di, sa rimai pho mkha tola ha khe tama tong di. Akhe se. Abo ye pocha tuikhruhlai di. Galati bsong song douhma ni tang hanchi yo tang bamo ni kautma. Pa tre tongkhoh phi yo, jang suhkhaoh ri tang chin jora wo suh ri, arpho tang chi yo le ang suh ya. Tini ang bises khe sani mchumo le, mthoh no kaham khe ye chung ekdom kchai khe ye khakchanglai ye, aro wo kha tonglai ye, kha kalai ye, tonglai phi nai panda wo. Chung nang phi mi sing khe, aro wo dera ya kroi. Pocha hli ye tongnai kroi khe ye, ong ya kroi, tongpai ou, pah se pocha. Abo ye aboro chung tong thing yo, phola wo klái tongnai no bo chung khosa ye, chung lalai phi nai. Pocha pailai tongnai no bo chung nangkhruhlai phi nai. Khe nangkhruhnai rao pho no chung phi ye, abo nangkhruhmo ni deing yo bakhan souhphai phi ye thanngphi wano. Nang le nangkhruh mai ya hing ye khaphang bai phi thanngphi wano. Paul ni kau bro phrungmo rao le bari khe chung suh ye chung thu ye naima rao se ska. Abo ye tini bo Galati bsong song douhma ni deing yo bo nang khosirai. Nang chouh ya chung lasing khaoh ye. Khristo ni mokan, Khristo ni bsaoh, ni mokan rao ong ye, chung pa, chung chulai ye, chung snalai ma se. Taoh, chung, ai bo 40 bosor laisa thanng mi bo yasku le sa le raisa ska. Bo bahchamo wa khe banglai tha khe achouh thing yo tang yakoung ma tanglai se sas tong ha. Ska. Khe bo yakoung boro wo ya sa pa thanng khe, aboro molon sih le nang tong ha. Ne? Molon sih le nang khe, bo ni yak hing mi ya. Yakoung pa tongmo bang yak le si mi ya bo le. Nini yak hing ya na le khe. Hing hing no. Bo ang yak soi, hai, abo bo yakoung se pa wo, bo ang bo yak sle. Brekhe nangkhruhmai ni hing tong khe le ong ya le khe. Khe bo dei, TV naichu ha ano. Abo naichumo khe bo bo mkha. Mkha se naichu ye TV nai gana hing mkha no dungsa tong khe. Abo mkoih le nai ya, ma mkoih tong khe le nuh ya khe nung le. Are de. Khe abo dei se Khristo ni bsaoh mondoli khola bo dei bai khe se sulai ou. Ska. Abo yasku bo pam ou. Abo yak se thanngma si nai. Bo brain khe bo abo paha molon si ga di hing ye bo brain khe bo dage nai. Abo ko thanngphai baha hai pho khe, busuh ya ba. Khe khuri hih rao, bsa rao pho, bihih rao pho khe sasaoh bsaoh hingmo ba. Bihih rao pho bugari pho mai phim no kine. Abo thanngphai ba tong ha hing ye. Chini kla para samo khaphang saklai phi sama khnari phi na. Kai pai droi bsaoh keha se ha hing sa phi hing khe ba khe. A snadi snadi jaga snuh ha bom komo thanngphai ba thanng tamo. Saphuh phai ga di hing. Bukti yo, bukti yo hing. Hing phi ja khe ba khe. Pri miya le miya pastor bai bsaoh buk bom keha se ha manu ba ma si ya phi tong hing phi no. Hing phi tong. Khe abo dei khe so chung le, bai mthoi yo le chung le buk bom din mai ya. Bo se phola bo chung pa khakrunglaimo mi. Keha dugu mai khe khaphang kha salai ou ne. Mokan bsaoh keha ni mokan. Bsaoh keha ni mokan chung le bo se. Abo ino chung, kronai tong ou, deranai tong ou, pocha, pailing tongnai tong ou, pa chung abo rao no nuh nai nang nai se. Nuh nai nang nai se ska. Taoh are khe keha brouh jo mondoli chair buskang buskang wo jo achouh tongnai. Uklau tho achouh thanng khe mang thanng hala. Ma chung sa nai se. Are mani. Ongthu, hing khe mi ya, mondoli bo le. Mang thanng ha. Mai nai se. Abo dei ma rao pho pa chung conscious tongnai nang ska. Mondoli ju phai ou. Ba khe nuhsao ya thanng ha. Mang phi thanng hala, mai nai se. Miya khe, miya deacon sama bo, bai klái khe, okthu, okthu khe bai klái hing nai pho khe. Berai tongnai na hing se ja khe ju phai yamo bang khe ba ska. Khe abo dei khe ju phaimo, akasa wo phai ya, ong ta khe kmang phi ya la se, mai phimo ni ska. Khe abo dei ma rao pho pa chung tikna la tongnai se. Khe bo ye, bo mondoli no, Khristo ni bsaoh no chung bukbom khe ye, changma khe ye chung khakchanglai ye tongnai ni panda wo, chung nangmo. Tai phuh wo samo, deranai tong khe spling di, changma khe spling di, pocha painai tongnai tong khe kaham ma khe spling di. Khe nangkhruhnai rao pho no, nangkhruhphi yagnaima nang ou, khe aro wo bakhan pho, nangkhruhlai thing pho bakhan pho phai mi ou, nangkhruhnai pho brekhe nangphi, nangkhruhnai. Akhe chung saohguthe chung joto mokan rao ba, chung mondoli pho no, chung chusi nai, je chung mai mon jora wo se. Pocha tuikhruhlai di ong de ha, tre tre wo de ha. Chung abo rao pho, chung bari khe ye, chung thai se. Khe bsaoh keha ni mokan rao bo ye pa se chu ou. Ang tre zaga wo ang ma samo tong ou. Bo aini yak soi taoh le kaham ma khe no nuh hing khna. Ang pho no ham thanng mi taoh le ham phi tong no aini yak soi no. Skang wo le bo yak soi sao mi pho. Ma pera bai kamo. Good pera de, kma de. Tai yak soi sao thanng mi. Sikhla nching mi, broi sikhla bai chubai kama khe la ruh ya. Chubai la khe, bili chubai la khe, are khe se lomo lomo khe se lam ni khe. Ale chubai la khe, are khe ang la khe, are khe se mthori bo tola hui, hui ou. Are khe mthori khe, abo yak soi to, abo yak soi ksao to, tola se nuh thanng, ale khe sku ksao. Khe yak sku ksao nuh phi mano hing. Yak sku se aini yak no naithao ri ye, aini brom no laruh tongmai khe. Ne, bsa ha chu. Khe yak sku bo chu ya, kau phung ya, chu tong ou. Abo dei nung gan rchahmai ya phung thou. Isor kau samai ya phung thou. Nini mondoli no nung tongsingmo bai mchang ri thing ye, omo hai amo le. Ne. Khe abo ye, abo no sani mchu. Taoh boi rao pho no, khnai rao naithori ou. Chini GS skang sanamo tong, bo musang bukhmo bera chuhmo se. Sikhlai nai gra se mukhra phloh thanng wi sa ou. Khe abo ye, bsaoh ni pa mokan se chuhpai ou. Abo ye, bsaoh khe ni mokan rao se, chung hing yagphi tong se khe, nung pho chuhmo, moha ya moha le to. Je nung bai monjora wo nung chuh di. Abo se ha. Khe tai sa di, pocha. Tongnai rao no pho, pocha hokhruh di. Deranai rao no bu, split mani lama no naitui ye split laiphi di. Nung kláising phimo no, abo pap bo. Bakhan pho nung thing wano. Abo bini pap bung no solemo pho nung pho kláising phimo no. Tiknang di, hingmo the tong. Abo khe sbo, o phola wo tuithinai rao hing uska. Phola wo kra kra hing ye ong tongnai rao. Brao pho kláising mai ou hing kau se. Kláising mai ou, abo no tiknang di. Khe bo kautma thathai su bo, samo deing yo tini yo chung kholai ye mondoli yo chung Isor thing yo, mondoli yo bu chung tre ham ye, mondoli Khristo ni bsaoh ni mokan rao ong ye bu Isor thing yo hamari srabo chung mailaiphi tongnai ni panda bo kau deing yo Isor asirbad plung khe joto no sakori nung thou.